Palay sa magagwat, sinang mo, imong hatagan o 25, mubalibat kay gusto sa 5. Pastilan, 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 kang mayaluha ka. Pastilan, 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 imong bata ka. Pastilan, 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 imong sinawa ka. Makasakit kasihan pag kinatawa. Ako amigo buutan kaayo, ang iyang alalahimong mayano. Kung may bisita hatagan niya pag-ito, pagkapinan pa o posporo. Kung sukoon na siya o sigarilyo, kunya ang kwarta pulos kag 5. Dili mo balik ang batang silyo, kay nagdula nagrastiko.